Изенер Екатерина. Изенер. Иң пасты бхакас кибірін ашуқты перенгер, қайды жүрезер, қайдық школыны тос қызар, қайдығынзар? Мен кызластығы, асқы саймағының кызластығы школыны тозып салғам. Менің пастағы үгіретші болған хакас тілінің Кызласова Мария Михайловна аға алғыс, что иди мені үгірет салған. Чехсы плес берген. Школы соның асыры үгіретшілер темнежен училище дүгірін кезер, е? Кемге үгірін кезер анды? Менің специализм болған документационное обеспечение управления ПЗ архивоведения үгіретші болырға сағын мам. Че колледж соның менің пижем шөп берген. Институт сар хакас филология кафедра зар үгренерге парарға. И мен сағын салғам нуға парбасха. И кіркелгім институт сар. Амды шесірер ненженчі курсты үгренчезер? Амды ненженчі курсты үгренчем. Сессияларны пескелия тозып салшам. Пастағы курстың сығары үзінчі курсха. Ну, полган нашел даже керек сенестер студенттер ке хозлы потышылар. Ше андыгда болзы сарар бірдесетік сенест шоқ оларны ше тудып шезірге. Я мен сағын ше мүгрінерге сидік немес. Өнінде керек ибдегі тоқсты идерге, үгрөтшілеріне истерге, лекцияларға шөрерге, аның сессия чықсы парар. Анзыйын пастағызын, я, ахади пілчем студенттер арызында аймақ кейбірлер бар, аны шақсы тудубзыр үшін пілчезір бол кейбірлеріні шоқты перенгер олардың ары? Ну, кейбірлер мен пілчем, че өнінде пұсқа үзінчем. Ну, көздім ғалзе, мен андық кейбірге тудынчам. Экзамен алнынды пұқсақ тастер ғашырабыз, дейтпішелер. Анаңар мен праэкзаменерге алнында тастабинчам. Пестерге үгірін ғана шесірерге қайдығы ондайлар асшы артық стипендияларға болысшы ба? Я артық стипендия алшам. Менің академическая стипендия піске үгірінчатса илік процент қозылша от академической стипендии. Пазы, если не марғыларды арылысшатса, үдек по учебной деятельности шарир стипендияға заявление подавать документтар. Шилы паларға пазы анды тоқс мұң стипендия першелер. Ну, аға хузы қайды білчем, ХКС кафедрасының студенттеріне хузы 2000 жүлілші сырышы аналшы зірбі? Шоқ, мен анал бенчем, ну, мен білчем, что пастағы екінші курста, ол кем түртке пескелі сессияларды тосылшатса, олар алшалар 9 мұң. Повышенная стипендия алшалар олар. И мен үйде қалғам. Ам бакалавриаты тосылсышы мұның аршы қайдық бүгін артучезір? Мен сағыншым бакалавриат соның, мен магистратура зарпарам. Магистратура хакас кафедрасының филологиясының анды үгіренім. Бүл школыны тозыр олықстырға шенемі қайдық шөптір берешіксін. Кірзін әрбі олар сұрырдың хакас кафедрасын зар, қайды оларны шепу институт зар қығырышықсан, неме оларға дерішіксін? Келінгер үгіренерге қайды үгіренер зар, иди тоғыныр зар. Мен прайзынға, прайзнакомыларға, таныстырға түшем, чтобы келгенер үгіренерге пыстың кафедра зар уға мағыт, хынық үгіренерге, полистер мағыт першелер, пазы стипендия першелер, үгіретшілер мағыт. Екатерина, қанде сұрыр, тұстап шезір шақсы үгіренерге, прай занятелерге, темтінерге, қанде білшем сұрыр, нау сөбірі бар, яй балы жық бар? Тұс мағашетше, Палым менің садик сүршірші, садикті, қажынул садикті, мен ибдегі тоқысты етшем, пазы эстезігінің тоқысты етшем. Өнінде мен парылар пропускать пол бенчем, сүршім. Анаңарты сидіксін менчем.
Алғыс болзан Екатерина пен Псергіл пырғынаңар үшін сірерне ирт пырғын студенттер күнінің алғыстып шабыз. Бұл шылыр ең түзімнік ирт пырзынар сірерге е прайнема шақсы келіс тұрзын. Аным жоқтар. Аным жоқтар.